Selamat pagi, siang, sore, malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman pekerja speed. Ketemu lagi, kita udah lama nggak konten karena masih di hari-hari yang sibuk. Oke teman-teman, langsung saja. Kali ini ada yang akan kami bagi ke teman-teman, yaitu ada kendala kijang super milik teman kita yang habis dari perjalanan sekitar 30 km. Ketika mau masuk garasi itu ada bunyi aneh, itu bunyinya kemelotak kalau bahasa Jawa, jadi ngelitik yang tidak teratur, jadi klotak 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 tak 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 kayak gitu. Awalnya kita bingung mau cari sumber suaranya di mana. Di kolong nggak ada, sekira knalpot atau baut lepas, ternyata tidak. Ternyata setelah buka kap mesin, ada di mesin. Sumbernya itu di wilayah sini. Jadi kita pertama menganalisa pompa oli, ternyata enggak. Yang kedua menganalisa kami di tensioner rantai keteng, ternyata enggak juga. Dan akhirnya ketemunya di ini puli crankshaft atau puli askruknya ini, yang sebelah sini, yang bagian dalam, yang bagian apa ini AC dinamo ampere atau dinamo pengisian, motor pengisian ini ternyata lepas dari asnya ya, karena yang masih ori ini tengahnya ada karetnya dan karetnya habis, sehingga ininya lepas dengan asnya, terus menimbulkan bunyi yang tidak teratur, berputar. Ini bentuknya. Ini protolnya. Oke, Kan ban. oh habis. Tak ya. Jadi oleh power steering. AC. Iki power iki AC. Sorry. Iki dinamo ampere. Dinamo ampere, AC, power steering. Nah ini teman-teman, jadi ini kami beli ini barangnya, kami beli di toko spare part di daerah sini saja, merek Tesuki. Ini entah ori entah enggak, saya nggak tahu ya. Yang jelas ini harganya 325, di online di marketplace sekitar 250. Jadi mungkin ada beda ya, karena juga di sini di marketplace nanti juga kena ongkir juga. Ini merek Tesuki, ini barangnya seperti ini. Kayaknya yang lama di daerah sini sekatnya, jedanya ini karet kayaknya, kayak milik Panther. Tapi ini enggak, langsung besi semua. Kalau yang punya Panther ada karet di sini. Jadi ini yang lama, setelah dilepas tadi, ini kan lepas. Ini karet, ini yang lama ini. Gasnya. Jadi caranya ini dilepas dulu ya. Jadi ini terpisah dengan askruk yang kecil-kecil, ini terpisah dan disatukan dengan 4 baut itu, dilepas dulu. Ya, itu. Ini wujudnya terpisah seperti ini. Ini setelah dilepas kayak gini. Nah, ini kan di sini. Ya, gini titik. Ini jedanya ini karet. Ini ori kayaknya nih.
Jadi orinya masih karet ya. Yang ini diganti yang harga 325 di pasaran. Ya, kita pasang bautnya. Ini kalau yang bukan ori ya, baut yang di sini kalau ori ini, kalau pakai yang lama, ini bautnya tidak ada lebihannya, langsung presisi. Jadi agak kayaknya tebal yang ori, karena di sini juga di bautnya ada benjolan agak ke atas. Ini yang dikhawatirkan nanti kalau ada lebihan kayak gini, ini nyangkut di mesin. Ini makanya untuk mengantisipasi, untuk mengatasinya, di depan ini kita kasih ring per ya, ring baja. Itu ya teman-teman informasinya. Jadi pemasangannya seperti biasa, seperti saat melepas puli askruk, jadi dipasang mundur. Untuk video pemasangan dan bongkar seperti yang ada di video ini, jadi mungkin tidak perlu ya kami ulas secara detail bagaimana cara melepas dan bagaimana cara memasang. Jadi informasinya, bunyi yang tidak teratur itu ternyata sumbernya ada di puli askruk yang sudah termakan usia, jadi lepas, karetnya sudah aus, sehingga fan belnya lepas dari puli askruk. Itu teman-teman tips informasi yang bisa kami sampaikan ke teman-teman pekerja speed. Oke, jangan lupa like, share, dan subscribe teman-teman apabila video ini bermanfaat. Itu, terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.